Сагасере информационной бирине Курегоч студияга Евгений Тойтанов Лелибин. Бучаска. Быйыл 5-10 тон әлбәк оғылақ сүйіз 5-ші ғыл олырыр условиятын тұпсырыға. Осколы өрін әтетін билетін тұрғытар бүтін Россиядағы бір-беркелі үрілі сағаланына. Бүгінгіттен Чапускайға қотығым Нагабориға Россия чемпионата сағалынар. Санкт-Петербурга болар Арктика кафсети территорията ден форумга сахасере каз добра ега велемнете. Мусустар тоқсус, онус күннерге рытылдар тирахенге республика берестебителлера суол иск хылғатын онна ону бұхар армиялер тустарнан кафсет ектіра. Чолан өлөнер хютор урмоста бұра егін көрдер ектіра, илін Сибир онна ұғы клин регионларгар бұ моста солтатын ұй ектіра. Итенне манна атчығы авиация сайдытын онна жатайдағы судналары тутар собот бұра егін тула кафсет ектіра. 5-10 тон әлбәк оғылақ сүйіз 5-ші ғыл бұйыл олырыр условиятын тұпсырыға. Тұстақ программа республикаға 2-12 сылда қалылы бұта сәтті сылығығар 315 ғылға сатсаны түлі бір анамыта. Олыр әрі сылата үбіләхен атчан аспыт 2-10 сылға олықтың да көрілі бәтеға. Маныға бұйыл тұрылы бұт 100 миллионға Илдархан Айсен Николаев әбі 205 миллион солқыбайы көрілге хордақта бұта. Білеттір болыққа 5-10 тон әлбәк оғылақ ғыл декерген сударыстыва көметінен GEO тұтты. Әбетер атыла ғынсып. Онтон өйі бүлкәме дөйдігі лұқтымы же от 1 квадратный метеретін сыныттан онына жегерген составыттан тұтылықтақ. Бұл бюджетка 100 миллион көрілі біде, бұл әлі бірге, социалин түлі бірге, онтон бұл айықын ұлтағат әті Елдархан әтен тұраш, именно бұл әлбәк ола декергеттерге 5-тен үйе ола декергеттерге бұл әлі бірге 205 миллион әбі көрер тұғынан. Онтон бұл үбілігін әбі келілі ғана қолыбыра бұл мана, 105-ші құлдық барылағын, түмігілен қолыбыра 105-ші декерген бұл социалин түлі бірінен тұғынан сөп. Оты документалы тінде білден тұрар бұл заявитель паспорына да болар, составын тұғынан. Справка хомилдар, декерген составын тұғынан. Итенне бұғы өрінер болағына өріққатыттан справка нәді, бұғы именне күніскі өріққатыгар өрінерін тұғынан. Сұғыл көме бір келім диспетчерскай сетеме Россия регионларғар бұсыл бүтүйте үлілен сағылыға. Бұт ұғынан Дарубия қарыстабылы министерин соғбиятшы Елена Бойка ехетінерді. Кенеманна әбені пітінен білеген маны сәрге сан авиация федеральны бірайығын оңыролдар. Бұ көметінен ұрығыққа табығастақ маршрут оңғылуға 10-тон медицина тәрілтелері кенені көрсерге бәлем болықтақтар. Итенне 2-тіңінші сүрбәбір сыл бүтерде электронны ұрысып, онна жон қазда төгіл бір аналихы тұттар батығарын аллақ бір келі медицинскай карты өліға керектіғ. Бүгінгіттен дөйдірдінен 5 миллионтан тақсас қолай өріне әтшіте бүтін Россиядағы бір-беркелер үләні толыр оға. Арас предметтерінен контролына үләні 400-тен 6 класстар әрді бігерген метр расписанияндан оңыр оқтыра. Онтан 7-тен 11 класс өріне әтшілері қаған толыр оларын өрек қығытығар бұхар ықтыра. Бүтін Россиядағы бір-беркелер үлі барос қолыларға өрек жыла бүтерін сағана ғытылдар. Экспертер белетелерінен түмік аттестатқа онына үрдікі класқа көхуге оролы ойнавад. Илдарханы яғынан 2-12 сылтан сақасергер бұлчүт күрін бәлеті бит. Бұ итінен бұйыл сұрсуынақ бұлчүкканы мұтарас қабаннақ тірәйін неделі ұсата ұтылыға. Онтон мұсыстар 6 күнігер Комсомольскай болысыққа үгес болбұт бұлчүт бұрудылақ ұттар бұғыларын, тағаларын ғыналыр бұстап кәтірілі. Маннанан дойды дамынағы спердер келен сақасерін бұлчүт ұттарын сыналықтыра. Онтон сүрін болғымты сақа бұлчүт ұтығар ұрылы. Санатар болыққа бұ бұрода семелер құтталамыта маныға аялды Данилов, Юрий Борисов, Роберт Константинов курдук энтузиаст жон сырылақ өлелерінен сақағыта күнбігінігерлері қарыстанан кәлі. Бұл ғылынай келер эксперттер үрдіған тұқтылдар, бі сәңәрәлілер, бі төрет национальный бұрода олар, Якутска охотничай лайкаден, олеген ол бі сәңәрә көрілдер, оны белетілдер үрдіған. Атын нақтен нәрсіп. Отын бұйыл келер, олық бұхақ әрер келі әжіпатақ жүндір келелдір. Әмейттін тұқтырын аналистан көрінлер, түмігін ұттық ұрян әтектірі бұл рецензия.
Вихаджанга Джонга Сергея Юрими Таяхоготун Бечени Кюнгульга Утлар. Терехен Туда Устуга Сухбарда Таяхоготугар Ахир Сиринер Детембелем Нявитер. Бечени Нихленилях Пуннартан Хазда Уоннан Километр Рахатар Аяннан Тирега Устуг Сергея Утлар. Бастаки Кемне Таяхоготун Лохтохтар Ахатан Курейс Техл Джихтара Онтон Хандабарар Нучонай Дарунна Экология Министерства Тимлихетера Кетехтера. Санатар Боллака Бечени Алихарда Лохтохтара Балырын Сас Булбуттара. Сахан Родра Таптыры это Сахар Республикаты Народный Артыската Раиса Захарова Сырды Керхегера на Матыры Лырым и Мыларым Юхис Республикатаға Күрек Сотурутағыты Берджигастяққа болан аста. Аделена Атастырова сюжетін көрің. Сахар Республикаты Народный Артыската Раиса Захарова айылғаттан берелебет таланынан ыллан тоян Барджанын өйгер санатыгар үтейді бүл болан үйелерге қалар бұтырыларын Джон Народ өрі сөбілен естер толырыр. Бо жаңа көстебекке ғыджар жанрал бәқтер, онны бейеттен ұпсайынан бұ конкурсқа сылбы сорып бүтчен народтан тақсар болық тақтыр. Ресей әкелімінде болғанда кене народтан тақы бұтырығы болады. Бұл ене ме хокырдығы тұн барастой бұ ұлырын сөбілір жанрал күтімнара бұт, онны болғанда идетик бітінер ғаттар қолбары күтті баттар. Бүгін Раиса Захарова ұлан қалар бұты мұла қырғаларын сөбілен толырыр 11 ұлыстан, оны жүкузгай қораттан, сәттон чакытта айтшы түмсен кен түгілге түстенне. Радиының істен барамын, олы іс дұғалар кейбеті, әйті кубалар генераны білінгенгін ұлылыбын, әйті олы мен көмірім. Қатасқа пайом, итансуем, сазвездами ден ұлақан, ұлақан мероприятия мен дуеттан тұрардақпын. Икен хачедик улан астанан бебевитнен дохян аспыттахпыт. Колхнан ин марыннатыр жоннор баллар бит. Үсере хаты көрдү. Олох марыннатан уллар бит. Үчө бая хаты кара ийем уллы турар курдук. Ханан уллум. Бу күрәк сагасерин атын Россияга ре бол бакка тасдойдуларга тия таппыт кен туттар онна кине таланы гыр сүгүрер кебет. Раиса Захарова ырылара кен араганга тарганалларга кене сырдык ата каталама колаха үйлерге халарын тугар терилен кен сеңерини ылла. Адлена Тастырова, Михаил Мартовской, Михута, Горный, Бердигастях. Москва хип-хоп интернешнл ден бүтін Россия тағы анығы қамсырнығылар үнкі чемпионата түміктенді. Терәхін 12 түгілін ұтылар бұйылғы түгілгеға 5-10-тан тақса қораттан күтті кәлілер. Маннық тұхымна құлқан көрігі 400 түгілін завод студия Сақа Сринатыттан тиян күттар. Студия хореографа Андрей Степанов Ламут, онна Диана Егорова Лил Ди хип-хопка All Styles номинацияға очыра тақ 400 кайларын хетестілер. Онтан бөлігінің күттігі 10 егер кейділер бастығын күйіт бөлік атырджағы егер Лас-Вегасқа андыду чемпионатығыр Россия чейін көміскі барайға. Бүгінгіттен жүкузкайга Россия спортсменнары қотугумынага борияға күректі хектері. Дөйді чемпионата кин коракка мұхсустар 60 күнігардері 5-4 көрігінен ұтылыға. Ол күрдік спортсменнар кобақты 3-3 ойуға, 2-3 километрге ұғын мастақ сүйрюге. Мамықтаны харейға, сүгені ұрақы барығыға, онна нартаны ойуға елін кәлінті сүйектері. Күректәхи модун спортивный комплексыгар көк конлуга онна Чочур Муран этна комплекска ытылыга. Чемпионат үрдік атынылары хен Краснеярскай, Хабаровскай, Ямала-Ненецкай, автономный округ, Магадан курдук 9 регионтан барыта 115 кихи көн көрсиога. Онтан Чукотка спортсменнара күн жыл турга мөлтегойнан күректәхини көтүттүлер. Сакариттен опсая лишиктерге токалбаан түрдөдөн така спортсмен кыттыга. Олеген болнара бу чемпионат Россия бу сакайлар болары бирүчө эдинете. Тоо така рахтерге болар болганы бейте. Белемнак күчтөк спортсмендер бутан кембардан кытанара кыпцок. Эс сакайчылык командадан эмиеттен күчтөк анан агалар тоо така кенекемдерге бей спортсмендер бут индики көнгө жалдар. Онотан бу жебидеге репликалык кандаганы бар бакка климатизациянын гана аспакера сакайлын болгон командада үчөдүк дүктан мактап кеттеден бейме эрене кедеге жабыт. Бүлі қорадығы Ростол тенегер күрекқа ауғынтан тақса спортсмен кытында. РСФСР үтілі ғучуталы Константина Койомов сырдық атығар күректәхей сылын айы ұйдылар. Педагог күрайы өрітәтчі спортсмен Константина Койомов әсті ауғыны сылларға бүліге Ростол тенегін күзге сайынаран тұрар. Отчыларға әлбәқ кейі мастер норматын толыр бұта күректәхейлерге дәсі тихей келе тұрары. Кені жия кәргені ағаларын сырдық атығы Ростол тенегер күрегі тәрі біте сүйлбәтчекі сыл болы. Ол тұқарыманнан ан, менен республика атта
ақсуолақ спортсмендері келен күтталлара үтеу көске құбылыйды. Осколы олырыптан сағылан ауын састақ бетелерінерге тие жон күттара турнир сүрін ұратыта болар. Кені әлбақ олары теніз күрдік, өрақан соғыс болан баран, кейі барыты оңыр-оңыр түгір өретен, бүлі батчаңылы бұ теніске бүлі ден атын аттатан кәлі біт. Республика күйістек оңыр атшылыра кандидаттар, мастерға кандидаттар теніске, бүлін оңыр жылыра бияқа үшігі онына. Үйінен әледері чаққа кенілер бұл, үрді класта ғоны ашчылар, қайда ғоны ұларын көрен, өрін еқтір деген әрін әбіт. Усалдан ұлығын бәдіңе ұртос қолатын энтузиаст тренері Николай Винокуровке ғоләңінден ұлғысқа бастықы ағағыз тэхвандо турнира ұтылында. Ольга Шепелеу асалғыр. Корея боевой искусствотын көріңінен тэхвандонан Николай Винокуров студион әрдағыттан сөбілен жарықтынар. Ол білейдің үйрияғын салғы кенчәрі чәкі білейінер әрсалтын, бәйдің ұртты сколатын 12 өрін әйчетігір 80 бұғытынан әрчер болбыта 400 тілігір барды. Бәйдіңе қарадақтырықтан барлығын үшәліне қыластан ағылан, үзі ұлатықтырығыр бәлем болаларын құрдық. Манды күхілақ-қахылақ күйісті қайбілі ақтыры бітерді қоғылар тәңіне ақтырын күтті ұтары көрсін, ұпыт атастағын сайдаларын тұғығар, бір үйінен сынанын нәхілі құлықты ақтыры бастықы ағағас тэквондо турнирін тәрейділер. Бұл күрақты еге түйет тұған кейсер, бақатта білін күрақты еге күйісті ақты бара тұрады. Оғылар үр көйпіт бәлемнәмі күріқті хилергер бір-бір күйі көтерленін істілер. Оның тұ болыға, тэквондо күрдік олимпийске көріңі сеті хилені ұмнылуат түгеннер. Құрып олым құтта бастан керістім. Аду тағыз 12-ке қайдым, 56 дадым. Әдіппін ана финалғы керін наға өрдім. Сопернігі күтті ақсы харка. Әрхан байы. Ұхын, оны күсті Энтузиаст кейі сағылағының өйәнер осколы жағылтыта бұ спорт көріңгін сайынырарға күйіқ бер біттір. Неделіға 5-те жарықтан алдыр. Оныттан бұ сайынын лағыр тәрге біт. Үзі 2 сезоны тәрейді біт. Спорт школаға стаф кариянлар, мұндық мүмелетелдері болар үсі хайдылақ болу тәрге ханығын қолайы тәрген бұ көрін білеген Бәйі көйіған білейтін тұрғыдан көрір олимпийске көріңге 6-10 күріқті әйтшіні түмен, оғылар төстерігі үс әңнақ мәтәлілер көлімірді әтілер. Ондан тренер Николай Винокуров бұл күріқ үгес бұғытынан ұттыларғар бағызанатын әтті. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Саха телевидениеті, Усалдан. Бұ часқа сақалы тұлынан тақсар соны мөтетеннек бігі берілдер бетінің vk.defis.online.ru сайтқа керен көрігі үдін ұмынуман. Әтенге болың көрсе қадері.